Haere mā, fāriʻi mai e te nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahanahana nei, mahana mātāmua nō te ʻāvaʻe nō Fepuare, i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, terā mai tā tātou mau pōpara. I te fenua Farāni, ʻua faʻahiti te peretiteni Moetai Brotherson i tāna ʻōpuaraʻa, haʻamau i te hōʻē taiete utaraʻa tauihaʻa i rotopū ia Tahiti e ʻo Aotearoa. Fatuhia te hōʻē tuhaʻa o teie taiete e te hau fenua, rāveʻa nō te fānaʻo i te mau tārifa faito māmā i te pae nō te utaraʻa i te mau fare iti. Nō tā tātou faʻanahoraʻa tōʻu hiroʻa, e faʻahiti mai tātou i te parau nō te mau hīmene tahito a tō Matuita mā, mau hīmene o tei faʻaora faʻahouhia i roto i te heiva a Matavaʻa, mau hīmene o tei moʻe roa ʻa tau tenetere i teie nei. I roto i teie veʻa nā tātou, i fāriʻi atoʻa mai tātou ia Mireille Duval, pāpaʻi parau rahi teie nō te ʻaupūpū o te mau rave ʻohipa e haʻa i roto i te parau nō te ea, inaha ananahi te tōmite faʻatere nō te fare maʻi e ruru faʻahou ai. E mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau pōparau, i roto i te tere o te peretiteni Moetai Brotherson i te fenua Farāni i te hepetoma i maʻiri ia tātou, ʻua faʻahiti na ʻoia i te parau nō te tahi ʻōpuaraʻa e haʻamau i te hōʻē taiete utaraʻa tauihaʻa i rotopū ia Tahiti e te fenua nō Aotearoa, nō te fānaʻo i te tahi mau tārifa māmā i te pae hoʻi ra nō te utaraʻa i te mau fare iti. I teie mahana tē ui maere nei e te mau ʻaivānaʻa rātou e pārahi ra i te fenua nei, i niʻa e i mua i teie nei ʻōpuaraʻa. Tumu parau teie e haʻapaʻohia mai e Naya Bennett. Piti faʻaʻohuraʻa pahi teie e tupu nei i te fenua mai Aotearoa mai, hōʻē i te mau 15 mahana atoʻa, e hōʻē i te mau 17 mahana. Mau tauihaʻa teie nā te pae fenua Ātia mai nō te rahiraʻa, haere mai ai ʻo Aotearoa e ʻo Auteraria. ʻIa taiʻo anaʻe hia 15 tauatini ʻāfata hāti faito 20 ʻāvae teie e utahia mai i te mau matahiti atoʻa. I tōna tere i Pari, ʻua faʻahiti te peretiteni Moetai Brotherson tāna ʻōpuaraʻa e faʻaʻohipa e piti pahi nō te uta atu. E 600 ʻāfata hāti faito 20 ʻāvae, rotopū ia Tahiti e ʻo Aotearoa. ʻAita teie taiete e haʻamauhia nō te faʻatupu i te faʻatītīhemoraʻa i niʻa i te tārifa o te utaraʻa. Haʻamau anaʻe hia te tārifa, ʻaita e haʻuti faʻahou. Rāveʻa teie nō te mau taiete e poroʻi nei i te mau tauihaʻa nō te fenua i te fānaʻo i te tahi tārifa maitaʻi. Rāveʻa atoʻa teie nō te mau taiete uta fare iti e faʻaʻohipa nei i te mau pahi faito rarahi atu ā, e ʻia tere ʻāfaro noa rātou, ʻeiaha e tīpū mai i te fenua nei. Inaha, mea fifi atoʻa nō rātou. Les embête plus qu'autre chose. Hau i te 10 matahiti i teie nei piti ʻōpuaraʻa utaraʻa tauihaʻa nā niʻa i te moana tei tāmata atoʻahia e haʻamau, ʻaita rā i manuia, nō te mau ʻaivānaʻa nō te fenua, ʻaita atoʻa teie ʻōpuaraʻa i riro i te manuia. ʻA tahi, tītauhia e hoʻo e piti pahi. ʻA piti, tītau atoʻahia e faʻanaho maitaʻi te utaraʻa o te mau ʻāfata ʻāuri e te hoʻoraʻa e ʻaore rā te tārahuraʻa i te reira. Nō rātou, haʻamāuʻaraʻa teimaha mau teie. E ʻere mea nā roto noa i te faʻafānaʻoraʻa te tahi faʻaʻohuraʻa mai ʻō nei atu e ʻo Aotearoa. E ʻī ʻōhie noa ai te mau ʻāfata hāti i niʻa i te pahi. Tītauhia e haere e tiʻi i te reira i roto i te mau ahu i te ara. Tītauhia e haʻamau te tahi mau parau faʻaau e te tahi atu mau taiete rarahi e haʻa nei i roto i te utaraʻa nā niʻa i te moana. Te tahi atoʻa taiete e tārahu nei te mau ʻāfata hāti. ʻAita teie taiete e ʻāpī, e ʻāpoʻo rahi te roaʻa i roto i te ʻāfata moni o te hau fenua. Te tahi atoʻa parau faufaʻa taʻa ʻē noa atu teie mau pehu i tītiʻahia, mea iti roa te mauihaʻa tā Pōrīnetia Farāni e hāpono atu i rāpae, te auraʻa mai te peu haʻamau te hau fenua i teie taiete, tītauhia rātou e taiʻo atoʻa te tārifa o te mau ʻāfata hāti e ʻaita i ʻohipa i roto i te taime ʻa faʻahoʻihia ai i Aotearoa. Haʻamāuʻaraʻa pāpū atoʻa mau teie i te reo o te pū Sinagmar. Faʻaʻite mai tātou i teie nei te parau nō te fāriʻiraʻa rātere e faʻahanahana te taiete Tahiti Cruise i te 15raʻa o tōna matahiti, taiete teie haʻamauhia i te matahiti 2009 ra, taiete fāriʻiraʻa rātere, teie faʻanaho ra i tāna ʻimiraʻa i niʻa i te mau pahi uta rātere, i teie matahiti tē ʻōpua nei ʻoia e faʻaʻano atu ai teie mātete e te fā ʻia hotu tāna ʻimiraʻa, e aha i roto i Pōrīnetia, e i roto atoʻa rā i te mau taʻamotu. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o Stéphane Renard, uiuihia tōna mau manaʻo e Athéna Milcam, hurihia mai e Jonas Johnston. En 2023, on était à 37 îles, on sera, on aura I te matahiti 2023 ra, 37 motu e tāpaehia e te mau pahī uta rātere. 35 i teie matahiti, ʻāreʻa ā 15 matahiti i muri, 12 noa motu e tāpaehia e teie mau pahī. Te rahiraʻa te mau pahī tā mātou e rave ʻāpiti ra te ʻohipa, teie mau pahī, mai te 100, 200, haere roa 300 horopātete. I teie mahana, tā mātou ʻōpuaraʻa, ʻia rahi te mau motu e tāpaehia e teie mau pahī. Mai te mau motu Tōtaiete mā, Tuamotu, Matuita, haere roa i Tuhaʻa Pae, e i Maʻareva mā. Aux Australies, au Gambier. Tae noa atu ai nō ʻoutou e hiaʻai ra e reva e mātaʻitaʻi i tō tātou mau motu, ananahi e ʻiritihia te faʻaʻiteʻiteraʻa tere ʻāiʻa i te mahora nō Mamaʻo, tae atu ā Tāpati i muri nei, rave rahi mau fatu hōtēra e hōtēra ʻutuāfare o tei ʻāmui mai, nō te faʻatianianiraʻa i tō tātou mau motu, mai te haʻapāpūhia mai e Mataī Horai. Te pātiti ra, te faʻaunauna ra teie, tē tiʻa atu ra terā i te mau tauihaʻa. 290 rātou feiā i rohi nei i roto i te fāriʻiraʻa manihini i teie faʻaʻiteʻiteraʻa. E mau fatu fare hōtēra ʻutuāfare, tō te utaraʻa i te mau faʻaʻanaʻanataeraʻa rau, mai iā Henere Huri, 30 tiʻahapa matahiti i roto i te fāriʻiraʻa manihini nō Tikehau, tei tiʻa mai ai i teie matahiti nei, nō te faʻateniteniraʻa i tōna motu. Teie nei i haere mai i te fenua, mea terā tere i te fenua Tikehau, e fāriʻi maitaʻihia rātou. Roto pauroa te parau pension, e te taime nei, tē vai atoʻa ra te parau mea Airbnb, e mea maitaʻi atoʻa. Nō te mea nehenehe paʻi e faʻafānaʻo atoʻa i te tahi mau taʻata i muri i te faufaʻa atoʻa i ʻō, nā roto i teie mau feiā faʻahori haereraʻa i te taʻata. 34 feiā faʻaʻiteʻite ʻāpī, nō Tahiti e te mau motu, 18,000 feiā mātaʻitaʻi i tīaʻihia ra e Tahiti Rātere, te roaraʻa o nā mahana e toru. Te tere ʻāiʻa, piti ia faʻaʻiteʻiteraʻa i te matahiti, te ʻāvaʻe Fepuare, e te ʻāvaʻe Tetepa. Te tahi parau atoʻa nā tātou, mai tei faʻahiti atu i napō nei i roto i tā tātou nā veʻa e piti i teie poʻipoʻi i te fare rau maire, tē tuatāpaparaʻahia te parau nō te ʻōpuaraʻa ture nō te faʻaʻohipa i te paka ei rāʻau nō te tāmarūraʻa i te māuiui o te feiā maʻi. Tei pāpū, tūʻati te manaʻo o te mau mero nō te fare rau maire, i niʻa i te parau nō te faʻaʻohiparaʻa ei rāʻau rapaʻauraʻa i te maʻi, eʻita rā te manaʻo e tūʻati ra, i niʻa i te parau nō te tanuraʻa i teie rāʻau taʻero. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa a Davidson Bennett. I te manaʻo o te pū mātutu tiʻarau, e tano ia tīaʻi nō te haʻamauraʻa ia i te tahi mau faʻaʻapu rāʻau taʻero pakalolo, e teie ʻōpuaraʻa ture e ferurihia mai e te ʻāpoʻoraʻa rahi. Parau mau, tē tuea ra te manaʻo i niʻa ia i te hāmaniraʻa ia i te mau rāʻau nō te rapaʻauraʻa ia i te tahi mau maʻi, mā te poroʻiraʻa mai rā teie mau rāʻau, nā te ara mai nā mua roa. I roto rā i tā mātou hiʻoraʻa, ʻo roto i te reru. Nō reira, mātou e haʻapāpū maitaʻi ē, te parau nō te tanuraʻa te paka, nō te faʻaʻino i te upoʻo, ʻaita mātou e fāriʻi i terā. Te paka rā e tanuhia, nō te hāmani i te rāʻau, nō te rapaʻau i te mau maʻi atoʻa, fāriʻi ra ia mātou i te reira, i roto rā i te tahi aniraʻa tā mātou ia rātou, ʻia faʻanahohia te mau pārururaʻa atoʻa, ʻia ʻāua maitaʻi ia, ʻia nahonaho maitaʻi, hou, ʻa tuʻu atu ai i roto i te faʻanahoraʻa o te feiā haere atu e faʻaʻapu ānei, ʻaore rā e rapaʻau i te maʻi. E ono taime te mau tōmite i te rururaʻa. Tē uiui nei rā te manaʻo ē, i niʻa i te hāmaniraʻa i te faʻaʻohiparaʻa ia i te mau rāʻau a te CBD i te fenua nei. ʻUa ʻē mātou, ʻia tanuhia te cannabis i ō tātou, tei faʻataʻahia nō te mea, ʻaita e nehenehe e parauhia THC, te THC, te pūai ia o te taʻero, ʻaore rā te maitaʻi i roto i teie rāʻau CBD rā e parauhia, teie tōna mea. 0,3%, ʻaita ʻōna e nehenehe mai te mea hau atu ʻōna, ʻua taʻero roa ia te taʻata. E ʻua ʻē mātou nō te reira vāhi, teie rā, ʻeiaha e rave haʻavitiviti noa, e feruri ʻeiaha atoʻa e taʻoto noa, nō te mea ʻua ʻite tātou mea maoro atu ra terā cannabis i ō tātou nei. ʻUa riro te pakalolo ei tumu parau fifi roa i roto i te oraraʻa o te māʻohi i teie mahana. Tē mataʻu nei te mau mero o te pū mātutu tiʻarau i te faʻaʻohipa ʻōhieraʻa ia i te mau rāʻau i te fenua nei, i te reo rā o te mau tāʻatiraʻa tanuraʻa i te mau rāʻau taʻero, ʻaita ia e tū ra te manaʻo. Mea faufaʻa roa te manaʻo tō rātou teie nei, ʻaita e mau i ʻō, e haere faʻahou i mua, haere i te Assemblée, e pōpororaʻa faʻahou, teie nei, hiʻo noa tātou te ʻohipa e tupu ra i te fenua Farāni i teie mahana, mai te matahiti 2021 ra, tē vai ra 1900 taʻata maʻi, tē faʻanaho ra te faʻanahoraʻa rapaʻauraʻa ia rātou. Teie mahana, nō te aha ia e taere faʻahou ai tā tātou ʻohipa i teie nei. I te manaʻo o te pū mātutu tiʻarau, e tano ia e tīaʻi faʻahou ā ia te mau ʻimiʻimiraʻa hopeʻa a te pū ILM i niʻa i teie nei mau rāʻau taʻero, hou ʻa haʻamau-roa-hia ai teie papa ture, nō te faʻaʻohiparaʻa ia i te mau rāʻau pakalolo i te fenua nei. Terā tātou fāriʻi mai i tā tātou manihini i te pae nō te haʻamanaʻo maitaʻi hōmā, taiʻo maha nō Fepuare, taiʻo mahana rahi teie, nō te maʻi māriri ʻaitaʻata i roto i te ao nei, i Pīraʻe, hōʻē pū tei haʻamauhia toru matahiti i teie nei, e pū e faʻaʻohipa nei te hōʻē tahua natirara nō te pūhara i te mau pūʻohuraʻa i niʻa i te maʻi māriri ʻaitaʻata i tuatāpapahia mai rātou ʻa pae matahiti i teie nei, maha tino tei rave i teie tāpura ʻohipa, i teie mau tītorotororaʻa, e 800 te hapa rahiraʻa taʻata maʻi, ʻua tuʻurima atoʻa teie pū i te hōʻē faʻaauraʻa e te fare turutaʻa, nō te faʻatūʻatiraʻa iho ā ia i tā rātou mau nūmera, te manaʻo o Ivana Valente tā tātou e faʻaroʻo mai, uiuihia e Mataio Rahi. I teie nei, i niʻa i te tahua natirara, nehenehe te mau taʻata atoʻa e nehenehe e haere mai e hiʻo te mau haʻamāramaramaraʻa, te mau nūmera, e tā mātou i faʻaineine mai. Mea maoro mātou te raveraʻa teie nei ʻohipa. E nehenehe vau e parau iā ʻoe i teie nei mahana ē, e maha mātou i raveraʻa teie nei ʻohipa. E tē tautoʻo mai te mau nūmera, mai te matahiti 2017, e tae noa atu i te 2019. Mea peʻapeʻa. Mea peʻapeʻa roa ia, nō te mea teie maʻi, e maʻi pohe. Terā te taime tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Mireille Duval. Mireille, ʻia ora na paʻi i tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa. Mireille, ananahi te tōmite faʻatere nō tā ʻoutou, nō teie fare maʻi rahi e ruru faʻahou ai, rau te mau tumu parau tiʻaturi tāua e tuatāpapahia e ʻoutou, te mea faufaʻa rā tā tāua e tāpeʻa mai, te parau ia nō tā ʻoutou tāpura faufaʻa tei ʻore ai e māʻitihia, mai te ʻāvaʻe Tītema i maʻiri aʻenei e tae mai i teie mahana, e tē tiʻaturi ra ʻoutou ē, e tupu te reira faʻanahoraʻa ananahi. Tē vai ra te tahi mau ʻohipa, ʻaita i māramarama maitaʻi mātou i niʻa terā mau ʻohipa, mea maitaʻi paha ia e iho ananahi, e tē vai ra te tahi ʻāpī parau, ʻaita paʻi tae mai atu ra, ananahi paha ia mātou e ʻite te mau ʻohipa, e paha ia e nehenehe e tupu, terā rā, e tē tiʻaturi ra mātou e roaʻa paha ia teie tāpura faufaʻa tā mātou hoʻi e faʻaara atu i te matahiti i muri aʻenei. E Teie tāpura faufaʻa, Mireille, nehenehe e parauhia, nā te faʻatereraʻa o te fenua e hōroʻa mai teie tāpura faufaʻa nā ʻoutou, ā? Hōʻē pae nā fenua, e hōʻē pae nā te fare turutaʻa, nā rātou atoʻa i hōroʻa te tauturu i niʻa teie tāpura faufaʻa nō te fare maʻi. Terā rā, tē vai ra te mau uiui, manaʻo uiui hoʻi paʻi i niʻa te mau ʻohipa, ā? ʻAita paha i māramarama maitaʻi nō te taote, nō te mau taʻata rave ʻohipa, tātou atoʻa, nō te mea e mātou, tē tiʻaturi ra te taʻata rave ʻohipa, ʻia maitaʻi te matahiti, ʻia paʻi e tupu faʻahou teie mau fifi i muri aʻenei. Nehenehe e parauhia, ʻia mana, ʻia māʻitihia te tāpura faufaʻa, maitaʻi atoʻa ʻoutou nō te mea tā ʻoutou atoʻa e tītau ra, ʻoia hoʻi ʻia tihepuhia mai te tahi mau taote, te tahi mau tūʻati maʻi nō te tautururaʻa ia ʻoutou. E, tā mātou tīaʻi mai ra, mai i te matahiti i muri aʻenei, ʻaita paʻi mātou i ʻite atu ra ʻo tāpeʻa paʻi, tē tīaʻi noa ra mātou, tāpeʻa roa atu i te 70 taʻata. 70 taʻata. Teie taime e roaʻa noa mātou 41. Tē tīaʻi ra mātou te tahi mau taʻata rave ʻohipa. I muri tē ʻite ra mātou te mau ʻohipa i te fare maʻi, mea rahi atoʻa te mau maʻi, ʻaita atoʻa i nā vai te taote, terā rā, ʻia maitaʻi paha e hiʻo te tāpura faufaʻa nō te matahiti, e terā mau ʻohipa e tae mai, e hiʻo ia mātou i nā, marū roa paʻi, ā, ʻia paʻi e rū noa mai terā, e nehenehe e maere ia i te nā vai faʻahou tāpura faufaʻa i te matahiti. Mireille, te tahi atoʻa uiraʻa, e aha te huru o te mau rave ʻohipa rātou paʻi e ʻohipa ra i teie mahana i te fare maʻi? Faʻaroʻo mai, tē tīaʻi ra mai rātou i te mau parau ʻāpī nō ananahi, mai te peu ra e haere paʻi, ʻaita paʻi e roaʻa te ē, nō te mea e ananahi, nehenehe atoʻa e pātoʻi atoʻa e te tahi, e fārerei faʻahou mātou, nā mua paʻi i teie 31 nō Māti. Tāviri ra roto i te ʻāvaʻe ʻĒperēra, e fifi mātou. Nō te mea te taʻata rave ʻohipa, ʻaita rātou e nehenehe e fāriʻi faʻahou ʻia tīaʻi, ʻia parauparau, terā tō mātou e, nāhea e parau. ʻAita paʻi mātou e nehenehe parau ē, ʻaita paʻi mātou e nehenehe tīaʻi faʻahou. Mai te peu noa atu paʻi e ʻaita teie tāpura ʻohipa. Tē topa ra ia mātou roto i te fifi. Mai te peu noa atu e ʻaita teie tāpura ʻohipa, teie fifi e matara. E hiʻo ia rātou i te tāpura faufaʻa nō te matahiti i muri aʻe nei, ʻua ʻite ʻoutou ē, ʻaita nā vai te matahiti i muri aʻe nei, 5 miria, ʻaita nā vai. E rave ia mātou te tāpura faufaʻa, ʻaita e haere, ʻaita e haere. ʻAita, māuruuru maitaʻi e Mireille, nō tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i tā tātou e pō. ʻAita atu e parau, e parau ia ʻoutou e hoʻi faʻaitoitoraʻa ia, i roto i teie tautoʻoraʻa nā ʻoutou, i roto i te rururaʻa o tātou i tupu faʻavā nei. Māuruuru maitaʻi. Faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te ea, te piri te 30 taʻata e haʻapohe nei ia rātou i te matahiti hōʻē i Pōrīnetia nei, te auraʻa piti taureʻareʻa e ʻōpua nei e haʻapohe ia rātou i te mahana hōʻē, te tumu ia te tāʻatiraʻa SOS Suicide, e faʻanaho ai ā mahana pae, e ā mahana maʻa, te hōʻē rururaʻa haʻamāramaramaraʻa, e tupu te reira i te fare ʻoire nō Pīraʻe, e ia au i te tāʻatiraʻa, ʻaita tātou e navaʻi ra i te tahuʻa manava, e tae noa atu i te taote manava. Haʻapāpūraʻa mai roto mai ia Esther Paro Cordet. ʻUa ʻī teie mau metua i te paʻari e te itoito. ʻAita rā te taʻata e horopupa ra nei nō te mono ia rātou. Tē faʻaora ra rātou i te taʻata e ʻohipa taiaha e te māuiui atoʻa. Mais nous, on estime à peu près Faʻaauhia nā mātou 30 tae atu 37 taʻata, ʻua haʻapohe roa ia rātou i te matahiti hōʻē. E hau atu 350, ʻua ʻōpua e ʻōnuhi ia rātou. 90 personnes. Te tumu rahi o te ʻōnuhi, ʻaore rā te tāmataraʻa ʻōnuhi, te muturaʻa o te here, te fifi rā, tei te pae o te ʻāpeʻeraʻa a te taote. Te fifi ra tātou, ʻaita e ravaʻi ra te tahuʻa manava, e ʻaita atoʻa e ravaʻi ra te taote manava. ʻUa ʻāpī teie fare maʻi manava nō Taʻaone i te faito 120 i niʻa i te 100. I muri mai i te fare maʻi nō Taʻaone, tē mataratara mai ra te hōhoʻa o te fare maʻi manava ʻāpī. E tē tīaʻi nei te mau tūʻati maʻi, ʻia tihepuhia te rave ʻohipa. ʻIa vitiviti, ʻia roaʻa mai teie mau taʻata rave ʻohipa, ʻia rapaʻau atoʻa teie mau uʻi ʻāpī atoʻa, mai te mau uʻi ʻāpī, mea rahi atoʻa te mau fifi, terā rā tē tīaʻi noa ia mātou i te pāhonoraʻa. 4 miria e te ʻāfa teie fare maʻi manava ʻāpī, e riro i te iritihia i teie hopeʻa matahiti. Faʻaauhia 12 roʻi, e 20 roʻi nō te hiʻopoʻaraʻa. Mea iti roa, nō teie rahiraʻa tauatini taʻata e ʻāpeʻehia ra e SOS Suicide. Terā te taime tē iriti ra tātou i tā tātou faʻanahoraʻa, tō uhi roa. I te ʻāvaʻe maʻiri tātou i roto i te heiva a tō Matuitama, teie heiva Matavaʻa, ʻua faʻaora faʻahouhia mai te mau hīmene tahito, te mau taʻiraʻa, te faʻaʻohiparaʻa i teie mau reo, e te reira i roto i te oraraʻa i teie mahana, mai te nato, te puʻe, e te vai atu ra, mau hīmene teie, ʻo tei mōrohi roa ʻa rave rahi tenetere i teie nei, faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o Heretu, te tahi o Tupa, uiuihia tōna mau manaʻo e Matahitu Tavaʻe. Te tau koʻika hana ʻia i teie nei tai, te nui ʻia mea haʻaʻekaʻeka tau manihi. Mea i te tai kākiu, te hakatu te koʻika e nā roto ia hana, tō ia kōava i ʻoto i te pohuʻe ʻia mataʻeinaʻa. E aha te hakatu ʻia hua na e te koʻika i tō ia kōava tumu. E mea e toʻo tātou te nato, ʻakoʻe te puʻe. Mau koʻika tapu nui i te tai kākiu. Hana ʻia, hahaka te ao, nā mua te haʻamata ʻia tau koʻika. Mea mehea, ʻia hana na e te tahi nui ʻia e nana tau koʻika kākiu i ʻoto i tō ia kōava tumu. ʻIa tātou e ʻite ai te hōhonu ʻia te haʻa o tō tātou tau tupuna. Mea hei e ʻuku tātou, e ʻumihi tātou te haʻa o tau tupuna, te tau taetae o tau tupuna i vai ʻia mai. ʻO te mea, he mea e tātou e vivini koʻika pū, ʻa e vivini e koʻe te taetae. Te ʻiʻi o te haʻa e nana, mea ʻoto mai tō ia hōhonu ʻia. I ʻoto i tau hānere e hua te pohuʻe ʻia tau tupuna, ʻuka iho teie nei tau motu keʻa. Koʻa ʻakama i teie nei hakatū haʻa, ʻiʻi, taetae nui. Mea hei e hano tātou e kapo, e vivini, ʻo te mea mea nui tau mea mau i kaʻo. E pohuʻe ana nō tau popoʻou a Papakahi ʻo vai nei tō ʻātou ʻite, teie nei mea hei e kapo tātou teie nei, teie nei, teie nei tau ʻite. Ma mua te moʻe. Terā, māuruuru maitaʻi i te ʻāpeʻe tāmau-raʻa mai tā tātou i te mau haihai atoʻa, i mea tei mātauhia i roto noa maʻa taime i te TVA reo farāni haʻapaʻohia mai Atena Milcam, ananahi i te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma nā Mātai Horaʻe, haʻapaʻohia mai Emma Mathieu, e ananahi i te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma nā Mātai Horaʻe i rauti mai tā tātou ea, ʻia vai noa te hau e te here i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, i te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma mai te peu te tāmāʻa ra, tāmāʻa maitaʻi. ʻUa monirē tātou e fārerei faʻahou ai. Te aroha ia rahi. Pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.